Evet, yoğun bir cumartesinin başlangıcından günaydın. Şimdi Hakan Bey benim Sakarya'dan gelen horlama protezi hastam. Kendisi 3 haftadan beri kullanıyor. Bugün bir kontrole geldi. Hemen gelmişken kendisine soralım. Protez öncesinde ne gibi sıkıntılar vardı? Protezden sonra neler değişti? Şöyle söyleyeyim, protezden önce rahat uyuyamıyordum. Sabahları yorgun uyanıyordum. Ama protezden sonra gayet dinç uykumu alıyorum. Sıkıntılar bitti yani. Herhangi bir sıkıntı yok şu an. Gayet de memnunum. Peki Hakan Bey, sizin için bu horlama protezinin en büyük avantajı nedir? Ne söylersiniz? En büyük avantajı kaliteli uyku. Etrafı, ortamı rahatsız etmeden, rahatsız da olmadan kaliteli bir şekilde uyku uyumak. Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Artık bir sonraki kontrolde görüşmek üzere. İnşallah.